mutu wanga, mayo mutu wanga. Lelo ndifuna ndikuze nkhani ya bambo ena omwe anthu ankanena kuti anamenyedwa ndi hamala ya ufiti. Tsiku limeneli kunacha bwinobwino ndipo anali ku field ndi azinzawo. Anagwira ntchito zawo zonse zomwe amayenera kugwira mtsiku limeneli popanda chovuta china chilichonse. Madzulo usiku akudya ndi anzawo pamene anangoyamba kumva kupweteka mutu mwakamodzi nkamodzi ndipo anakuwa atagwira mutu wawo nkukomoka. Atakomoka chonchija anthu anayamba kukambirana kuti tapitise kuti, tapitise kwa asing'anga, tapitise ku chipatala. Abambowa anali ndi zaka 56 ndipo sanali pa mankhwala ena aliwonse ndipo sanali ndi nthenda ina iliyonse yodziwika. Kamodzi kokha zaka 4 zapitazo atadwala malungo, atapita ku chipatala anayeza BP ndipo nthawi imene BP yawo inali yokwera. Adokotala anawawuza kuti mukachira malungowa mubwerere kuti tizaone za BP yanuyi. Koma atachira iwo sanapitenso ku chipatala kucha. Poti anali ku field ndipo galimoto ya boma inali pafupi, anaganiza zoti angowanyamula galimoto muja apitise ku chipatala chomwe chinali pafupi. Koma mbuyo muno ndi mmene zinachitikira kuti unali usiku komanso zinali zazizizi, abambowa anali bwinobwino. Anayamba kumveka manong'onong'o kuti nkutheka abambowa amenyedwa ndi hamala ya ufiti. Phunziro la lero tikuphunzira za mitundu ya kawawidwe ka mutu kapena kuti types of headaches. Mutu umene abambowa amadwala pa chizungu umatchedwa kuti thunderclap kapena kuti mutu wa mphezi. Sasa kuti umabwera kamodzi ndi kamodzi ndipo umachoka pa 0 kupita pa 100 wawidwe ndi mphamvu zake mkamphindi kochepa kwambiri. Ndipitize kaye nkhanicha. Atapita ku chipatala kuja anali ali chikumukelebe. Amwayi anapezana ndi ambulansi yopita ku group. Atapita ku group anakumana ndi madokotala za mutu, anayeza ndi kwajambula mutumu ndipo anapeza kuti ali ndi magazi osefukira mutu. Nthawi yomweyo anapitisa ku operation ku theater ali chikumukelebe. Atha masiku 4 anayamba kutsegula maso awo, kuyamba kusuntha manja ndi miyendo yawo. Anapititsidwa ku wodi omwe anayamba kuphunzira kuyankhula, yenda ndi zina zotero. Ndipo anatulutsidwa ndi mankhwala a BP. Mutu umene wa mphenziwu wa hamalawu umabwera msempha waukulu wa mutu ukaduka. Ndi nkhani ya serious kwambiri akuluakulu. Olera khala kuti ndi hamala ya amenyayo sinthawi yopita kwa sing'anga imene iyayi. Sing'angawo saathabe kupanga surgery yolumikiza msempha uja kapena yopopa magazi asefukira aja. Tinkana kuli kofunikira nthawi zonse kuziwa kuti blood pressure yanu, kuthamanga kwanu kwa magazi ndikotani. Mutu wina omwe ndifuna ndikuwuzeni lero ndi mutu wa ching'alang'ala, migraine headache. Mutu umene umakonda kukhala mbali imodzi ndipo umakhala ngati mutu ukupuma ndithu. Anthu amene amakhalakhala ndi mutu umenewu kawirikawiri amakhala ndi ma triggers kapena kuti choyambitsa mutu uja. Pena zimatha kukhala zakudya kapena zakumwa, pena magetsi othobwa m'maso, penanso mafungo. Anthu okonda maperfume ono mumatipwetekesa mutu. Mutu umenewu chachikulu ndi kudziwa chomwe chimakuyambitsani. Anthu ena kukhala malo azi oti palibe phokoso zimathandiza. Kukhalanso chipinda chokuti magesi ndozima pathanso kuthandiza kuti mutu umene uchire. Kenako pali mutu wa mudiso, umakonda kuapweteka kwambiri azibambo. Umakonda kupwetekera chapadiso mbali imodzi la mutu wathu. Umakhala ngati munthu unayaka kudokosha padiso. Kumbali yomwe mutu ukupweteka, diso limatha kufira, limatha kumatuluka misonzi, komanso munthu umatha ndithu kumatuluka mamina mphunomu. Pachizungu mutu umene umatchedwa kuti cluster headache kapena kuti mutu obwera munthawi. Chifukwa chakuti mukawafusisisa amatha kukuwuzani zoti mutu umene umabwera nyengo zikamasintha kapena chimanga chikayamba kucha m'munda. Amagwira diso lawo lija likuyamba kupondaponda chifukwa chakuti akamapondaponda choncho mpene amakhala ngati akumva bwino kusiyana ndi mitu ina yomwe umakhala ngati ufuna ugone kuti umve bwino. Kukakhala kuti kuli zipangizo zokwanira, anthu amene timayika pa oxygen, mutu uja ndithu umasiya mosakhalisa. Ngati mmadwala mutu umenewu nkofunikira kusiya kusuta fodya kapena kumwa mowa. Panso ngati mulibe nthawi yeniyeni yogonera, peza nthawi yabwino ndithu yogonera yofanana. Nde pali mutu wina omwe ndiye anthu ambiri timadwaladwala mutu umenewu. Pachizungu timaonena kuti tension headache. Kupweteka kwake kumazungulira mutu wathu onsewu ndipo umabwera chifukwa cha nkhawa, stress, amene mwina timakhala position yofanana kwa nthawi yayitali, komanso mafoni. Anthuso amene amadwala matenda othamanga magazi amatha kumamvanso mutu umenewu. Nditha kukhala njira imodzi ya thupi lanu kukuwuzani kuti mwatopa mupume mugone, komanso kuti mukusowa madzi, you are dehydrated. Choncho mpofunika kumwa madzi ambiri. Timuli ndi Panadol, Brufen, imwani koma osati daily ndi daily iyayi. Tingadziwe bwanji kuti mutu umenewu si wabwinobwino ndikuyenera kupita ku chipatala? Sakhaleni pompo mawa. Zikomo kwambiri, mwakoma nonse.